suahna gam. Zogam, Zogam, tun le zuate mim bang pianna gam. Zogam, Zogam, lia le tang lai zomte na luah ding. Zogam leitang kua bang a hah dingin, Zogam leitang bia bang a zun ding. Cin le tuai, lungtuang lia le tang, vanzal zat suang khawmin, ei pum suan khatin. Zogam nuam, mi bang lungsak ding, lia le tangte i, nang le kei mah i, Zomi masuan i, Zogam. An bang itna tuanpu pate gua bang a hinna. Thumanna pha tun le zuaten pai bang a pomsa. Muanhuaina pha lia le tangten tem bang a puah ding. Zogam leitang gua bang a hah dingin, Zogam leitang bia bang a zun ding. Cin le tuai, lungtuang lia le tang, vanzal zat suan khawmin, ei pum suan khatin. Zogam nuam, mi bang lungsak ding, lia le tangte i, nang le kei mah i, Zomi masuan i, Zogam. Kai le leitung mun tuam gawt tuam a mah om nu le pa u le nau Zo mipihte khempeuh, tuni tak in ah January kha 26, 2025 nitak nai 8 USA Central hun in ah hih We Love Zomi panin ah, We Love Zomi Media panin ah a thak in ah na dam uh hiam ci-in ah hong muak masa ing. Kei ka min Thomas Thang Than Tuang hi in ah, We Love Zomi Media tu laitak in ah mawhpuak, director mawhpuak ka let laitak hi in ah, tuni tak in ah a thak in ah We Love Zomi Media panin ah chief guest thu thapiakna hong neihsak dingin ah hun hong piakhia hi Pi Lulu le Pu Thang Khawm Pau Zomi tung a masa in ah lungdam ko masa hang. Tua ma in ah den ah la, Zomi Zogam la hong saksak Zokhai ahih leh hih bangin ah thugen nadingte a la ama phuak ngiat, ama sak ngiat khat phaltakin hong piak manin zong hih mun panin ah We Love Zomi Media tangin ah phaltaka hong pia ka zawlpa Pu Zokhai tungah zong lungdam ko phapha ing. Amah pen Malaysia a ZAM, Zomi Association of Malaysia a cih a luang kham ngiat in ah a phuankhia pa, a phutkhia pa hi in ah, amah i a lamalte le a laphuahte, a la awte a kipan a ukna kipakna tampi tak hau in ah, gam thumna ah ei Zomite tampi tak ZAM tungtawn i tun nadingin ah nakpi tak a phukhia pa ahih lam zong hih mun panin ah zahtakna ka piakna zong hong pulak nuam ing. Kipahtawi ding tampi tak ah ahihna zah in a kipahtawi loh hangin ah Malaysia Zomi ci-in ah UN Zoom-te hi ta leh mun tuamtuam ah mi in hong theih nadingin ah ma a pangpi khat hi in ah, amah tawh kipawl na hi in ah Pu Thang Khawm Pau Zomi zong amah tawh kithuah lian hi in ah, tuni tak hong kihel theih manin ah hih la tungtawn in ah lungdam kohna hong pulak nuam ing. We Love Zomi hi leh i theih kong gen sa mah bangin ah Zomi movement tha a pia kipawlna khempeuh tawh khut kilen in ah, a diakin third party ci-in ah supporter lam ah sum le pai zong, thu le la tawh ahi zongin ah kigen in ah thu hoih thu manphate mipite tungah thuman lo in ah Zomite hong kingawh tak ciangin ah thuman a a kigen khia den leh thuman thutak Pasian thu tawh kituak in ah biakna kipawlna hi ta leh Zomi kipawlna tuamtuam tawh khut kilen in ah khangno tampi takte kipawlna hi tak ciangin ah tuni in ah fundraising in ah live hong kikhah loh hangin ah Zomi Women Power ahi zong, ZDF ahi zong, ZPC ciang a kikhahna munmun ah minamte a ding sum kipia thei ahi zongin ah We Love Zomi in ah ZDF tawh ma kipangkhawm ahih ciangin ah ZDF te kiphungvui in ah hong kipat nadingin ah dollar 20,000 tawh ip tawh pah kipia in, tua mah bangin ah We Love Zomi panin ah khangthakte in ah ZDF ah a kuat tampi ip tawh phah ding mah in ah mimal in zong kipia khia ziahziah in ah, tua ahih manin ah a tuam in ah online ah fundraising a kibawl loh hangin ah third party hihna tawh thu le la le a kisam bangbang in ah kiding khawm hi, Zomi Movement tha a pia kipawlna hi cih. Tua dungzui in ah pawl hong lutsate zong tu in ah sum kidong kik ta, kum sum, kum khat in ah 120 hi a, tua hong lut nai lote zong nong lut nop le kum khat 120 hi a, makaite kiangah comment ah na kizom un la, hong lut un, nuamsa ding hi uh teh. Vai khempeuh ah, leitung mun tuam kua tuam ah, USA We Love Zomi bek hi lo in ah, We Love Zomi Malaysia, We Love Zomi New Zealand, We Love Zomi Tonzang, We Love Zomi Tungzang a kipan We Love Zomi Zozang cih khawng a kiphuan toto hi in ah, i Zomi Movement tha a hat theih nadingin ah kipawlna tuamtuam tawh khut kilen in ah ma a suan khat ei ciang hih teng vaimuakna in ah zotna, We Love Zomi OB tengtang le EC tengtang hong pulak ning. Hi in ah tuni takin ah chief guest lakah hun manpha tampite hong piakkhia hi, Pi Lulun pen a masa in ah amah hong a theisa zong om ni in ah, ahi zongin ah tuni tak amah thubulpi in ah numeite in ah, mite in ah Zomi tunnu ci in ah pawlkhatte in ah a khiatna thuk takin a ngaihsut lote in ah zahpi in ah Zomi numei khempeuh tunnu kici ta zen uh ci bang cihte lo in ah i sepna manpha i tak ciang Zomite cihte a dingin ah i huam zo vekpi in i huam zawh ding bel leitungah piang ngei kei in, ahi zongin ah Zomi minam a it teng in ah tuate mai-ah nu dinmun ah zum a kisap le zum ding, dai a kisap le dai ding, zon ding a kisap le zong ding ci-a amau nupite i Pasian a piak soft power pen nakpi in ah hong zangkhia in ah, Zomi Women Power tu laitakin ah president hong nei in ah a lawmte tawh teamwork nei takin ah minam a ding mah hong pangkhia in ah tuni takin ah ei We Love Zomi Media pan a en papite nong i zite in ah a sep theih uh ahihnate hong pulak ding a, tua kawm mah in ah hanthotna zong hong piaksak ding hi. Tua hi ciang amah pen tu laitakin ah Portland a om in ah Kawlgam ah hih bangin ah online khawngah media khawngah thu hong gen uh tak ciangin amaute pen i hih bangbangin kitheih ding hi a, khualamah ahi ci bangin ah thu a gen nop man a vei man a man ah hong gen mawk khol in ah, Tonzang gamah a pate khua Suangzang, Mal Suangzang in ah, tua teng pan khuadam ah cih bangin ah, tua ciang Tonzang a suak in ah sang kah in a pak pen kei a ding zong ka sang sia le hi, tua ciang ah kumpi na ka sep ciang zong ka pu lah ahi pah hi in ah, a pa pen tua pan ah SAT panin kipan in ah, tua dungzui in ah ledan piak dalkhai a sem tawh khit ciang ah a thettan piak Cibui lamah cih bangin ah, tua ciang miune pi ngia i mu tamu a cih bang a hih kawm in ah, a pa nungzui in ah Kawlgam mun tuamtuam ah a hih kawm in ah, Kawlgam ah om pilna sang, upadi tawh pilna sang a sin laitak mah bangin ah Kawlgam hunsiatna hang tawh gam nihna gam thumna a tai hi in ah, hih pan media i kimuhpihte pen mi mawkmawk hi lo in ah, a pilna laitan sin theih tantan sin in ah, amaute in i gam hong vei kin tua kawm in ah na a semkhia in ah, tuni takin ama tung pan thu manpha tampi tak za ding. Tua khit ciang Pu Thang Khawm Pau Zomi zong a diakin Zomite sungah lailam le a laitan in ah sangpi a kah man lo hang in ah Malaysia ah a luangkham in ah minamte a ding ah a diakdiak hong nuaisiah deuh Chin Khalkha lamte tawh amah nakpi takin ah a na kifaih hi in ah, den ciang tuate kician takin ah bangzah tan hih Thang Khawm Pau Zomi in ah a luangkham in ah a nuntaknate a khangno hun sungah Zomite a dingin ah na sem hiam cih pen hong zang nop mahmah dingin ah, a thu a kigen mawk lo in ah, taktakin ah pahtawina bang a piak thei leh, doctorate te, DD te, honor DD te bang a pia dingin ah, den a Zokhaite hih Pu Thang Khawm Pau Zomite pen a kum uh tawh kitawl a sepna uh tawh a lak mahmahte hi in ah, ahi zongin ah tuni in ah ei mite in ah ei thupisakte bek thupi kisa in ah, ahi zongin ah bangbang hi leh tuni takin ah zong ZAM a dingin ah bangzah tan ah gam thumna ah Zomite tun nading ah bangzah tan ah pi sa thiam cih den ciang ah Pu Thang Khawm Pau a khua pen Buanli hi in ah, tu laitakin ah Bowling Green a om hi. Tua hi ciangin ah hih live pen hong share sak un la, a man dong hong ngaksak un, thu limci le mite Thomas Ruangte hih Pu Thang Khawm Paute hih Pi Lulunte thu mawk den lo in ah lai tawh a sin tawh a nuntakna phut phak teng tawh tunin thuman thutak hih We Love Zomi Media panin ah a hun manphate hong piakna bangin hong piak mah bangin ah hong gen ding uh thute zong manpha mahmah ding hi, hong gen theih ding zong hih teng panin ah dotna kinei ding hi. Tua kipanin ah Zomi Women Power panin ah President hi Pi Lulun in ah, a den ah i thulu i piak nupite in ah numei khat ahi zongin ah amau soft power zangin ah bangzah tan ah gam le minam a ding na sem thei hiam. Tua hi ciang amaute in pan khin ahih ciang a dang nupite in nakpi takin ah hong kithuah leh bangzah tan muigun ding cih tua kipan aman a deih tantan thu hong gen nadingin ah amah hun pia hi ni maw. Pi Lulun in tua kipanin ah hun nong lak nadingin ah nang itna tawh hun hong pia ung hi le. Lungdam ei, tuni a khatvei na We Love Zomite tawh hih bangin ah live nei khawm thei ka hih manin ah nakpi takin lungdam le kipakin angtang ing cih hong gen masa nuam ing. I cih mah bangin ah ko nupite bang hangin hong kipan lenglang zenzen ka hi uh hiam cih zong mate, i ngaihsut ciangin dena pilna siamnate sangin sungtawngah beiluatna om manin ah mate, i minam a dingin ah hih theihna penpen bang hiam khat ka hih theih khak uh le cia hong kipan ka hi uh mate. Ina a pil man le siam man luat le thei lua ung cia hong kipia hi peuhmah lo, ka sung vuah a mit thei het lo itna om ahih manin hih banga itna a nei viuviau teng kimun khat a kigawm khawm in ah i minam a ding sem khawm leng bangzah takin ah i lawhcing zo ding i hiam cih ka ngaihsut uh ciangin ah nungkum a hong kipan khia maw, June kha hong kipan khia hi. Ina tampi lai a pualam a tampi thu tawh gen ni ci leng zong gen khelh om kha leh mate, hih Lai Siangtho sunga numei thumte i thu tawh tawm khat hong gen masa nuam ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian in ah Israel mite khawng a hotkhiat ding ciang le Israel mite khawng a minam bupa thah ding sung pan a hotkhiat ding ciangin ah kuate na zang thei hiam cih leh numeite khawng na na zang thei cih ciat mate, Esther cihte a kipanin ah na zang in ah, ahi hangin tuni ken kong gen nop ahih leh a min zong a kithei kha lo, hih numei thumte hanga phattuamna mate, a min zong kipulak mahmah lo. Ahi hangin ah amau i nuntakna na lianpi a semte khatna ahih leh hih Naaman a phak a dam nadingin ah Israel gam pana a lak uh, galmat a a lak uh numei nonu in ah tua i kammal zangin Naaman in ah tua numei no nu i thu mangin ah a natna na dam mate. Ka cihnopna hih numei nu kua hiam cih zong a min zong ki-at kha lo hi. Ahi hangin galkap mangten dam nadingin ah Pasian in hih numei no nu na zang hi. Tua khit ciangin ah Elisha, kamsang Elisha in ah a vakna ah kamsang numei, kamsang pa i zi meigong nu na ci lel mate, a kamsang zong na kigen kei a, numei nu na kici lel a, tua in ta nih nei si dektakin ah Elisha kiangah bangmah ka nei kei, ka tate ka sumbat tawh hong kimatsak ding hi lai hi, kei a dingin bang hihsak zo ding na hiam cin a na dot ciangin ah aman ah na neih bang a hiam ci-in ah sathau bing khat bek ka nei hi ci mate. Hih ama i neih sathau bing lel zangin a tate nuntakna na lakhia hi mate, na ke zo hi. Ina ka gen nopna ah numeite a min ki-at lo nu hoih khat in a tate nuntakna zong ama neihsun sathau zangin mate, Pasian in pungsak thei hi. Tua ahih leh ei zong i neihsun, itna i neihsun zangin i Zogam ah i Zo i tate a ding, Zomi Zosuan tate a ding Pasian in na lianpi hong sep nop, a sep nop nak le sem thei lua hi mate. Min hoih le min phat kisam masa lo a, itna le deihsakna kisam masa hi. Min a kigen lo zenzen hangin a tate a dingin a suahtakna nu hoih ahi hi. Kamsang meigong numei kamsang pa zi tungtawnin zong kimu thei hi. Tua khitteh David mahmah zong ama nuntakna ah a tapa Absalom lau in a tai ciangin ah hih numei no nu in ah thauhlanji te nih, David a ding thauhlanji a sepsak te nih, tangval te nih na hu in ah David le a pawlte in suahtakna na ngah mate. In ah aman hih numei no nu zong a min ki-at masa het lo hi mate. Ahi hangin David le amah tawh a omkhawm mi tampi takte a suahtak nadingin ah hih David numei nu, hih numei no nun hih thauhlanji mi nihte mate na honkhia hi. Hihte khawng ka ngaihsut ciangin ah i kumpite mate, hong makaite zong numeiten zong honkhia thei a mate, galkap mangte zong numeiten honkhia thei a, tua khit ciangin ah i tate a si ding panin zong numeite in ah kihonkhia thei. Hih bangin nasepna ah min hoih min pha mi muh lialua kisam lo den a, Pu Thomas in a gen mah bangin ah Pu Khawm Paute, Pu Zo Khaite, mi tampi takin credit a piak lo hangin amau a ding a na, Zomite a ding a nasepnate thupi hi a cih mah bangin ah tuni in ah mi lakah i min a kilang lialua kei ta zongin ah, i minam a dingin i sep theihna mun panin sem le hang, i minam suahtakna hong ngah teitei kha ding hi cih kei ka upna mate, Pasian hong koihna mun pen a neu tawh a kipat hanga thupi mahmah hi. Tuni in ah Zogam koi mun san ah na om hiam, ahih kei leh gamdang koi mun san ah na om hangin ah, na omna munmun panin na nasep Zogam Zomi a dingin na itna, na thungetna maw, na piakkhiatna maw, hihte pen Pasian in ah deihna nei a, na nasepna khempeuh ah mate, Pasian in thupha hong pia ding a, ni khat ni ciangin itna, veina, lainatna tawh i sep ahih nak leh a gah lianpi i mu ding hi cih, hih teng panin thu hong gen nuam ing. Khat veivei ciangin ah, man power kizat theih lohna munte ah mate, woman power maw, soft power maw, mate bangci ding a numeite kizang thei ei ve. Hih Lai Siangthote en le hang, hih thauh lai hi tashu dinmun mate, hih numeino nun a na la a, ama i pai ngah ci mah ni, hih tashu nau, tangval nihte pen aman a kep a huaina hangin ah amau suaktak bek tham loin David tawh a omkhawm mi tampi tak suakta. Tua leh amah gal va sim sese maw hi lo mate, gal mai va kuan sese maw hi lo. Ahi hang ama omna mun pan ama tavuan na ci hi. Tuni in ah nupite mate, koikoi ah numeite i om a hi ta zongin ah, i omna munmun ah Zogam Zomi i itna tawh kisai-in tavuan ci ni, khel pan loin mate, i minam, i tate, i gam a dingin deihtakin i pan nak leh Pasian in thupha hong pia ding. Tua khit ciangin ka gen nop a, Lai Siangtho luite i et ciangin ah Pasian in ah, ama nasem dingin numei a zat vava sangin ah, kei et dan, kei i ရှုထောင့် pan ka gen hi maw, Lai Siangtho sang ka ing tua ci bel hi kei. Ahi hang ah gam le minam khat maw, Pasian a hei ding ciangin numeite a zatna mun tampi tak ah om ahih manin tuni in ah i gam sung a buaina pen hih danin mawk koih theih ding hi lo hi. Numeite in mate, koi tengah pang ding na hi hiam, koi munah pang ding na hi hiam, hotkhiatna tawh pang ding maw, piakkhiatna tawh pang ding maw, thungetna tawh pang ding maw, hih khat teitei ah i pan kei leh den ciangin ah i tate, i pasalte hong sih ciangin ah, a buai penpen numeite i hi hang. Samaria kulh kongpi a ki-um cih laisan takin ah a buai masa penpen hih numei nihte hi mate. Galte in ah kulh a um cih sungah a buai masa a, a kap a, a tate a sa a ne zezen mate, hih numei nihte hi. I gam hoih kei leh a buai masa penpen numeite i hih manin, pasal pawlkhat in zong no numeite bangmah thei lo, ko women power bang a ko a hong kiko mate, ahi hang tua konate thupi kei. Bang hiam cih leh i gam buai leh numeite buai masa penpen mate, i tate, i nau, i tanngekte an hong duh, nawi hong duh, an kipia zo lo, a gil uh hong bah zo lo ciangin numeite hong buai masa penpen ahih manin ah, i gam dinmun hih bangin khutzep a a om ziauziau thei ding numeite i hi kei a, i hih theih bangbang tawh i mapan loh a phamawh hi mate. Tuni in ah numeite nasep, hih i gam i buai ciangin ah taphet talan pasalte bangin ah, lik vava zo kei ni, hih vava zo kei ni ci-in ah, ahi hangin ah pasalte a tha, a lungkiat hun uh ciang a tha, i tha piak zawh leh la pia ding cih danin ah taphet talan kah ni, tachette tapon a gam le nam a ding i pawan zawh khak le cin ah nasepnate ah Pasian in ah na lianpite hong semsak zo a, hun khat lai in ah ka lunggulh mahmah uh ahi. Nunglam in ah kido masak in ah Meikha pawl in ah CNF te hong paito in ah i tang India lam panin hong paisuk i tangvalte gilkial lua kisa in ah a nuntakna kham in ah galte an khawng va ne khawng i ngaihsut ciangin, aw, hih bang dinmun, nu khat i dinmun a tavuan ci lo tawh ka kingaihsun a, ka tapa galkuan ding khat mate, sunsiah khat beek tun man lo zezen dinmun a om tawh ka kingaihsun vua. Tua hi ciangin ah, gal le sa khat peuh a om ciangin ah tangvalte a ding sunsiah i tun zawh, i tut zawh khak leh ci-in ah, tangvalte a ding, Zogam tangvalte a ding ngaihsutna tawh na honpi khat kisem khin ahih manin tua tungah zong ka lungua kim hi. Tua khit ciangin a gante zong kigawh thei mate, ko bang hi leh Mexican pana hong kipia bawngte hi ta leh, zan ni in ah ka Facebook pana ka post mah bang un ah na etsak le uh teh, tangvalte a dingin ah a nek a dawn dingte uh ka mapan khak uh ciangin nakpi takin ka lung uh dam hi. Hihte khempeuh mipite in ah nong mapan khopna uh kote ka hih uh leh agent khat hi lel ung a mate, i gam a ding nasepnate ah ko tawh mapang khawm dingin ah tuni hih live ong ngai mate, pasalte in na zite uh Women Power tawh kizop dingin ong na hanthawnsak un. Bang hiam cih leh pawlpi khat, pawlpi sungah zong khutpham kipia a, tua mah bangin i gam a dingin khutpham ciang mah a kidong ka hi uh a, hih khutpham teng ka gawm khop uh ciangin na lianpi tak kisem khin banah mailamah kisem to lai ding ahih manin, hih bang nasep hoih, i gam a ding nasep hoihte ah na zi na tate ong kihelsak hamtang un cin hih lai mun panin ong zawn nuam ung. Bek tham lo in ah, nupite in na ka sepna uh ahih leh, Women Power USA a om mah bangin Women Power Malaysia zong na om in ah, Women Power Malaysia tungtawnin zong sum ong piakhia pawlkhat om. Bek tham lo in ah, mailamah zong mate, dena We Love Zomite in zong extend a bawl toto mah banga Women Power tawh ong kizom nuam Australia zong om, Sweden, Denmark te ah zong om in ah, tua teng khempeuh kigawm khawm in ah i gam a ding nupite in an pham khai khat tek pham lehang na lianpi tak kisem zo ding ahih manin ah, hih bang i gam ah lauhuai dinmun i tun ciangin ah i kulhpite ciang khawmin pasalte a thanem ciangin tha pia dingin ah, nupite a kigingsa in om tek ni cih maw. Bek tham lo in ah Kawlgam lam bek hi lo, India lamah zong ZMS cih Zomi Mother Association te tawh zong mate kizopna kinei nuam in ah hong tung ding Monday ah zong meeting khat nei ding. Amau zong gam ah, gam le nam a ding a nasepnate vuah nasia takin ma a pannate khat le khat sharing ci ding maw, khat nei nuam mate. Ama pan khit nasate uh zong nakpi takin thupi sa ing. Zomi Mother Association te bang hi leh nung in ah, Meitei gal lai maw, khat in ah a nu a pa a si khinsa naupangte a kep uh mate, pasal teng kem lo, numeite na kem uh mate. Tua dan dinmun ah nu nei nawn lo, pa nei nawn lote a cing a kem dingin ah, amau zong team khat na kiphoih in mate. Hih dan ah, mailam hun ah i gam ong set to semsem hi leh, numei kipawlna din lo a phamawh hi mate. Ko pen naingai yi a sem hi lo in ah, lumiu yi a sem ka hih manun, hih tawlai yi bei khin leh zong ong dingsuak veve ding ka hih manin, hih bangin nasep hoihte ah, mipite in ah ong pangkhawm in ah, bang a hiam, ei hamphatna ding hi lo mate, mipite a ding Pasian nasem mah bangin kingaihsun, minam a ding i nasepna pen Pasian nasepna ahih mah bangin ah, tuni in ah, a zakha, hih message a zakha, numei a kuamah peuh mate, nong kizop nop uh leh hong kizom un. Ko pen tampipi a la cih zong hi lo mate, pek khat nong pau ngen zong nop uh leh zong kingah. Pek khat teng khempeuh gawm lehang 10 hong pha a, tua 10 teng gawm leng 100 hong pha in mate. Hih lai mun san a nupite in ah pasalten thupi lah sakhol lo in, a yang a thupi mahmah pawlkhat om mate. Tua mun sante a i sum i paite kizang ahih manin ah, gam a kuankhia tangvalte a dingin zong lungnopna khat hong hi ding a, tua khit ciangin ah papite a ding zongin ah lungnopna khat, khamuanna khat i hih zawh khak leh cih, lunggulhna le deihsakna tawh, hih dan nasep a hoih hong kipankhia ahih manin ah, a kuamah tek in ah tha nong piaksa ban vuah mailam hun ah tha hong pia to kik lai un cih hih lai mun san panin hong thum ing e. Lungdam ei leh. Lungdam ei Pi Lulu. Ya, Pu Suan No la i ngaih ma deuh in ah, happiakna la i ngaih ma deuh in ah, Pi Lulu in pen Malaysia zong Zomi numei lakah lasa studio a lut masa pen hi in te maw, 2006, 2007 kim a Khuavak Thak cih album ah. In ah tua bek tham lo in ah, a cih mah bangin ah nupi u Zomi Women Power te pen sum tungah a citak mahmah leh, amau ip sungah a koih lo ding pawl leh amau zong Pasian thupha pian Portland ah gas station dah sisai a nei ngiatte hi in ah, sum le pai a citak hi, muan ngam lah huai lo hi, pilna siamna zong tua bangin ah amau Zomi Women Power te pen laitan amau a tekin ah a neite uh hi a, sum le pai a zong a muanhuai tek uh hi. In ah a lamdang in ah tua bangin ah Malaysia Zomite tam i tun nai loh laitak in ah studio ah Pasian phatna la sa masa pen amah hi in te cih tua teng lungdam kohna ni gen in, tu in ah Sia Suan No in ah gam ngaihna la khat, Zomite kilem nading la khat tua ngai ni, tua khit tak ciang ah Pu Khawm Pau tawh a part nihna lam pai to ni. Nakpi tak lungdam ei Pi Lulu. Lungdam e. Dam lua e, lungin na gel ngei maw? Ei lai zon kigal bawlbawl sungin, en dih ve khua le mual ah, melma nan zaisa e, kit bang hong ni, Zo lei aw hong tho in. Sung khat pia Zo von tawite hi hang. Khen nang sin thu len len lai ding maw? I Zo lei mai mitsuan vaw, mulkim khasia thuai lua, zai tha sa ni, hen kol sun ni guai aw. Togal bang a phil tang bang i kitheh zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zawn a zing khua hong pakin, Zo lei muh a long kuan ciang, i gam nunnuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Kimuda tongsia kilawh nawn kei ni. Dogal thang bang kisia nawn kei ni. A lai zong tal khau bang tan le singtan ni bang hoi ding. Tho in Zomi gam lei zun khawm ta ni. Dogal bang a phil tang bang i kitheh zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zawn a zing khua hong pakin, Zo lei buh a long khuan ciang, i gam nunnuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Dogal bang a phil tang bang i kitheh zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zawn a zing khua hong pakin, Zo lei buh a long khuan ciang, i gam nunnuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Zawn a zing khua hong pakin, Zo lei buh a long khuan ciang, i gam nunnuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. I gam nunnuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Na mai, Sia Suan No in a la ngaih hi ama phuah ama sak hi We Love Zomi Media pan in a mipite thapiakna ding hong zangsak ahih manin ama tungah nakpi takin lungdam. Amau zong a unau in a minam it ngiat hi in a i theih phadiak ding in a, ground ah i gam i lei ah, minam a ding nak pan mahmah, party lai hi ta leh tuni dong a tai thei lo a ma pang pasalte sang zong mawhpuak a lian zaw a nei hi. Niangsen Zomi tawh ki-unau hi na maw. Amau a unau na a panmun tektek ah hih bangin ah hong hi ciang mi pawlkhatte lasiamte talented a nei artist te pen minam a ding hih bangin ah lasa ding khawng ahih kei music tum siamte khawng zong hih volunteer danin Zo thacial danin i cial hang a kingah nawn lo tampite kawmkal ah Sia Suan Nun tu nitakin ah a la ngaih mahmah khat a free takin ah hong zangsak ahih manin ah We Love Zomi Media Aita in lungdam ko phapha hang. Tu-in ah dena kong gen mah bangin ah tu laitakin ah Zomi movement a semte pen kipumkhat in ah a diakdiak in tu nitakin zong a khatveina We Love Zomi Media panin ah ZDF le Zomi Women Power panin ah combine in ah live hong kikhah khawm hi a, thu taktakte hong kikhawm ding hi a, mailam ah zong kha khat khatvei ci bang hong kihih ding hi a, a diakin ah a ci in ah a kiciaptehna lian om lo hang ZIUSA panin ah PAC committee panin ah ZDF hong piangkhia in ah Zomi Women Power zong hong piangkhia in ah Zomi Women Power te in ah nu dinmun ah hong lak mah bangin ah hih ZDF ah Zomi pilmi siam minam a ding a si ngam le a kipiakhia ngam ciatciat teng mah zong pa dinmun ah hong la in ah We Love Zomi pen khangno pian in ah sumzon hat ngal hat teng ahih tak ciangin ah ta dinmun cih dan innkuan khat bang kituah dan ah tua bang i minam itna le khut kilen in ah innkuan khat bangin ah kalsuan ding hi hang. Tuni in ah biakna kipawlna leitung kipawlna tuamtuam teng mailam ah hih bangin ah kipawl khawm in ah innkuan khat i hihnate i minam itna le khut kilet theih loh nading a hang peuhmah om lo hi. Tua hi ciangin ah party te pen leitung i bawl tawm in ah minam pen kibawl tawm lo in ah i sisan zui tak ciangin ah party te pen bei thei ahih kei leh a mi bei le zong a hun kikhel le zong om lo thei hi hang. I sisan pen kikhek thei ngei lo hi tak ciangin ah sisan a it minam a it khempeuh minam a ding na i sep nopna le kuamah khut kilen thei lo cih bang om lo ding a lampi ah tonkhawm ding a i suahtakna i ta le kibang hi. Tua hi ciangin ah tu-in ah minam veina le a nak vei mahmah Pu Khawm Pau, Pu Thang Khawm Pau Zomi tawh hun i lak ma in ah amah pen a diakin ah credit ka piak nop ah a kamzat peuhpeuh nidang in ah tulai leitung thuthang tawh zong Malaysia khawng a sep nung banah lai tampi tak ah mi i voice zong a ngah, mipi voice zong a ngah hi a. In ah a diakin ah tulai takin ah i kumpipa Pu Donald Trump bang zong Pu Do Nang ci a min ei Zo min tawh hong phuahsak pa zong amah mah hi ka theihkhialh kei le maw. Tua ciang Daw Aung San Suu Kyi zong Pi Suu Cing a cih leh uliante nangawn i mipil pawlkhat bang na Suu Cing cih lian nei kei ci napi in ah mipi in zui tak ciang tuni dong amah tua banga amah i kamzat khat pen ei Zomite sungah a kicing den khat hi. Ahi hang tua kammalte san a thuk zaw, bang hangin ah Pu Khawm Pau in ah khangno lai kipan minam it in ah ka theihkhialh kei leh nang zong hong kigen inla, ZAM ah Pu Zo Khai banah thatang tawh a kipia penpen nang bang hi in cin Pu Zo Gam Bang ahi bang ahi level president a hong tu in ah Siman Khan Khuei lam hi in ah thatang tawh a pai teltel pen nang banga kong thei hi in ah den a ci mah bang tulai in ah i piakna nasemte a gensia hi khangin tua lam bang hi leh pawlkhat pen honor tawh DD khawng a kipia a sepna tungtawn a kipia om in ah tua bang dingin hi leh Pu Zo Khai tawh Luang Kham in a kipiaknate nasepnate cin mahmah in ah ai tua leh bang hangin ah khangno ZAM ah 2005-6 khawngah i kimuh lai khawng khangno mahmah lai napi cin bang hangin ah ZAM a dingin ah na Luang Kham in ah volunteer tawh na kipia minam itna bang cih leh nei na hiam cih tua tawm khat tawm tel tawm cikin nong kigen thei diam? Ei, lungdam ei Pu Thomas Tuang. In ah kei bel khualzin ka kipat in ah kum 16 maw. In Malaysia ka tun a kum 18 hi in ah ka tun a kipan in ah 2001 Malaysia ka lut a thong kepah in ah cin in ah na zong na kal khat khawng sem panin thong kia in Lenggeng camp ah kum khat kha giat maw kum khat dektak khawng om in ah tua sung pan a minam dangte tawh kithuah to khawmkhawm ci ni, om to khawmkhawm in ah Malaysia om toto in tua le 2003 ciang a UN lut ci ni, UN hong kihong, UN om in ah tua tengah siau le hang ei Malaysia bangmah nei lote ding ah bangbang ahi zong lampi khat om thei ding hi ci ahi zong gamdang kipai thei ding gamdang a sang kikah thei ding ci zong in ah tampi tak lametna tawh UN ka lut uh takteh UN lut in ah tua lai in ah amau Khalkha lamte CRC na om khin maw, na om ta uh in. Tua CRC makaite in ah UN zum mai khawng ang pang uh in ah nakpi taka hong genpih uh in. Ahi hang ei bel khualam pan a CNF tawh, CNA tawh bangci dia a kilem lo sa, a en thei lo sa ci ni. Ih manin ah Khalkha lam limlim bel kei bang kipawl ding a na ngaihsun khol lo in. Zum ang pai leu cin na UN vai uh manlang ding. Tuate na nasep nop dong nasep, zum nasep ahi zongin ah na sem khawm ni cih lam in ah hong zol uh in ah tua ken nial in. Tua bang teng tawh tua lai in bel UN ki-ut khol kei maw, in ei mite in lut to in tua lawmte pawlkhat tawh ko om om in ah tua UN sep lut kawmkawm teng mah a, i mite damdam a hong ut tak uh ciang a CRC khawng a na na paipai uh in, nenniamna ahi zongin ah pampaihna ahi zongin ah deidanna cih bang a na om kei, hong kisimmawh kei tak ciang a ka lungsim sung khat ah hih peuhmah pen ka sep theih bangbang i minamte a dingin ah ka sep theih bang a om tam maw ci ngaihsun sun in ah tua Pu Zo Khaite ZAM hong kipat ma pen ei mite ah a om masa penpen ci mai phial ni in ah tua pen bang hiam ci Ciimnuai Innkuan Malaysia maw. In ah president pen tua North Carolina, South Carolina maw North Carolina om Pu Hau Kim hi in, secretary pen hong nusiasa Sia Khup San maw. In amau gel hi in ah, tua lo Cinpite pawlkhat in ah a nungzui zong om in ah in, tua teng khawng ah zong member va lut in kong huh theih bang om diam ci in ah, member hong zonsak ding maw koi ci cin va kipia kei in ah cih dan. Tua pan a i minamte a ding sep nopna ci ni lungsim a hong kahto hi in hong om toto in tua teng tawh, ZAM hong kidin takteh Pu kei thong sunga a om hi in ah thong pan ka pusuah lian takteh Pu Zo Khai in ah ZAM nading a kiding ta in ah, bangbang le nong pai loh phamawh ding hi ci in amah tawh zong ko a kithei ngei hi khol lo napi ung in ah, lawmten kha kingai a cih dan a i vei kibang ai cia kha kingai in aman zong hong kan pah vilvel maw. In tua hong cih takteh ei U Khai minam nasem le ka sep theih diam le zaza kizo ngei pai ni ngei cin pai pah. Ka pai ciangah aman bangbang le nang na nu le pa vak hi cin a u pen hi cin a sum thalawh a pai. Na nu le na pa pen haksa kei dei piang mahmah kei in hi thei lai in ah nang na va sem photphot in la tawm vei. A hun khat te ken hong sam ning cin a na sem ang pai, na sem ang paisak kik in. Ka pai kik hang tua ka nasepna ka thaman teng mah tawh thauh kei kei ve Pu Zo Khai maw. In tuate, hun khat teh ci ziau ni in ah nong pai loh phamawh hi, nang hong kisam ung hong cih takteh kei zong ka nasep hi cian nusia in ah a pai vilvel maw. Tua dan teng hi la kicing dia. Ka kipatkhiat. Hih ci kidot lehang mipi in hong theih ding nang le nang na kigen nop loh pawlkhat om cin. A gentehna in ah tu laitak ZAM mang lawhcing mahmah mipi ta ding na hoih, nopna dahna takpi tan mapang. Ahi zong tua na lut laitakin ah tampi tak haksatna om ding ci le. Nang le nang na kigen nop kei phial zongin ah ZAM i kiphutkhiatna mihing nga lakah top five lakah nang kihel in na um hia Zo Khaite tawh pan ah maw? He, kei bel a sem ci mai ni in ah a sem mahmah a pa ning in ahi hang a founder lakah bel kei pa lo maw. In a kifawng khit zumsap ding zong kinei lo. Siang gen mai ni in ah Pu Zo Khai bek lian hi mai in tua laitakah zum nasem tua le dam lo i theih ding i sanggamte thum khawng maw. Amau kum UN pan a thauh pan zing a in tua teng tawh in sap in ah Pu Zo Khai zum a om hi in ah. Mi huh ding na sem ding i cih takteh Pu Zo Khai pen amah, Malaysia la thong sungah a hun bei in ah, Malay pau la deihzak pau thei kisa lo. Tuate khuasung mun le mual tel lo maw. Tua ih ciangah, nang sep ding pen nang lo in ah a pian theih lohna om hi hong cih tak ciangah kei a na lut hi in ah, panmunpi zong om hi tuan lo, kei a bel palai hi in ah, khatvei le thong sungah mi va delh, khatvei le camp ah va pai in, khatvei le zato ah pai cih dan, UN zum ah mi va lutpih zel, UN zum ah va pai zel, tua khit teh i UNC khan i ci dia, tuate ah va volunteer va sem zel cih dan a, a mun khempeuh hi mai maw, kum 2 sung bang ka nasep pen. Tua leh a min a puam le khuaminte gen kei ni in ah, hiah leitung bup ah hih live a za teng in ah, tu laitak ZAM dinmun pen Pasian hehpihna tawh lawhcing ahi zongin ah, a min a puam gen kei ni, nang a dik le a dik loh hi mah hi hong ci la maw. ZAM ah tua thuchan kei ah, ZAM a kipat liat dingin ah tua zum inn sapna pen Zokhai in ah dam lo mi nih ci mai ni maw, a natna zong gen kei, a khua a min a puam gen, dam lo mite nihte UN pan a huhna sapna, tua dam lo mi nihte sapna tawh a sap ahih lam pen na theihpihna ka cih ciangin ah, ZAM cih hong baih takah hong piang hi lo in, tua zahta in ah maizum le sapi takin ah dam lote i huhna tawh hih Zomi Zumpi tuni ciang a ding khat pen a kiphuat ahihna thu mipite tungah nong share thei dia tawm ci le khat. Tua bel a man zaza a man hi maw. A hang pen tua laitakin ah amah member kingah zo lo. Tuate member fee pen ka theihkhialh kei le 20 khawng bek hi ngel maw. In kuamah lut mel nai lo, mi a kizong tawm, member a kizong san hi in ah, a sum ngiat zong neihsa nei lo in, ang sayan piak ding cih khawng a tuamtuam bel U Zam Dalte khawng ahi zong maw, pawlkhat amau founder sung pan zong a kidon uh om in, a hang a monthly lianna nek le dawn le a innsap a kipatna bel dam lote a hi, siang gen leng. In an zong amau a kine hi, ci mai ing siang gen leng maw. Bawngsa pheh hi cian o khat pen a kituh kei hi a kipat tungin maw. In tua hong gen pen kei mahmah zong ZAM palai in ah kha 7 tang na om kha ing in ah, tua laitak ah hih dam lote, dam lo, a diakin ah dam lo mi nih le thum khat i UN pan a huhna khuaidan a ngah uh tawh ZAM a kipan ahih lam tu laitak ZAM palaite hi ta leh ZAM min tawh gam thumna a tungte khempeuh in ah, tua zahta in ah dam lote a ding lipkhap lo takin ah amau ne lo in ah, ci mai ni, natna a dam zo lo a leitung a ciapteh tuate tawh UN te in ah huhtak a cih tuate tawh a dingkhia ZAM a dingin a ki-struggle taktak pen Zokhaite nungah hiah Pu Khawm Pau te in a na hih pen hih live hong en le mailam ah en lai ding te in ah, hihte in khangno hun sung mi bangzah ta in ah i minam a ding i thiam tuni in ah, ZAM hang in ah gam thumna mi bangzah ta tung hiam, tua a tun nading hihte in bangzah ta in pisat hiam cih tua kitheih nading in ah tua pen hiah, ken kei mimal in ka theih hang in ah mipi zakna kitangko khia lo i tak ciang ah, a mimal le khuaminte hong gen kei nung in ah tua kong pulak na. Tua le Pu Khawm Pau in ah ZAM pan in ah haksatna na tuahnate uh ah CRC te le a diakin ah hih Chin community te pen a nidang in ka gen zel mah bang ah Chin kici man a mudah maw, ahih kei leh amau hong angvan loh luat man le unau lungsim hong loh neih loh man a tua a lungsim kimu zadah na hiam, ahih kei leh Chin a kici peuhpeuh a khua na hiam, ahih kei leh UN ah tua laitakin ah, ei Zomi sung pan lo Zomi Innkuan cih khat om in, a min a puamte a makaite lo kei ni in ah mimal gen nuam hi khang in ah. Tua bangin ah khuaidan i va ngah tak ciang 2005, 2006 te ah, amau lamte ken a thunsimna maw, ahih kei leh zato lam i hamphatna in hong khahna maw cihte ah, nang mimal in ah bangzah ta in hih Chinte tawng a mi mudah na hiam, mite in tun eite hong telkhia le i mipil gente nan ZZA makaipi i doctor ngahpite bangin ah ei pen minam khen cih a kipan a tuamtuam tawh tua hun lai in ah hong kiko ngeingai in ah. Tua le nang i dinmun lian, na standpoint lian le a Chin kici hi mudah na hiam, ahih kei leh tua Chin community te in ah mi a deidan man a a mudah na hiam, a gamtatna mudah na hiam cih tua tawmcik khat message nong piaksak dia. A tom mahmah in bel, amau i gamtatna ci ni, hong deidanna uh le hong nuaisiatna uh mate, tua a kithuak zo lo, a kideih lo hi maw. In a mi lian in bel, i biakna la kibang ci ni maw. In kei bang Lusei gam khawng ah zong om, tuate ka sangkahna ngiat zong Khalkha, minam kim hi in ah, lawm zong hau mahmah ci ni. In tu khawng a makaite pawlkhat zong ka mel theih om ci ni. Tuate hih Bowling Green mahmah zong ko Zomi mi li bek ka om lai vua, amau Khalkha lamte hong tam lo ahih cianga ko Chin Community Bowling Green cin kei bang secretary a sem hing maw. Ina i kimuhdahna om kei amau le amau maw. Ina mimal in. Ahi zongin ah Malaysia pen ZAM ma Ciimnuaite pen amau CRC ah min sayen na puak uh ina. Tuate ei mimal mahmah zong CRC ah na kilut zihziah hi ina. Tampi tak ei mi ina a tul a simin a ngah ding hi ina. Bang piatana om hiam cih leh tua tengah CRC tenah ei mite i hun a tun takte amau a na guang ziauziau in ei laidal teng na nuaisiat uh maw. Tua pen koi pana hong kitheikhia hiam cih leh i ZAM a i president khat mah hi U Paul Pau maw, Mang Pau. Amah pen Khalkha pau siam mahmah ahi ve. Pa sang sia i cia maw. In tua Khalkhate ina a mel theih pawlkhat, i Khalkhate a mel theih pawlkhatte huhna tawh amah bang CRC te kiang a na tung khin, Pu Zo Khai in a lakkhiat hi zaw lai ve. Ina tua a CRC sung thu a va muh tak cia laidal ei mite a kipe, min a kipe, a kihemkhia, amau a a tawh a sa thu laidal tampi tak Pu Mang Pau in hong mu e. Hong mu in tua teng zong hong ZAM ah hong pai takte Pu Zo Khai tawh hong kimuh tak uh teh tua teng zong hong tawi ahi ve man maw. In tua teng tawh hih bang hih bang ina ko nong deidan uh hi cia amau zong kigen, tua UN a zong kigen. Ina i mite i ngah ding hamphatna pen amau nana pai mang ina ei a teng pen kisam nai lo dana na koih suk uh maw. Tua hong deidan napi uh. Tua khit teh CRC hong kiphuan leuleu ina CRC pana bel lawmte, Cinpi ka a khualui hei lei hi khan cin tun Denmark maw Norway mah om in cina nidang a hun thak laihawmte maw Malaysia khangno active mahmah ngaingai dia zong ka zahtak mahmah ka makai khat hi. Cinpi ina makaihna tawh amau Pa Kim Hau Kimte tawh ACR ah Zomi Congress, hi lo, Zomi National Congress Liberated Area maw. Tua amau a na ding uh hi ina tua tawh amau ACR nuai na na lut uh. In tua nangawn pana zong gentehna ina kamphen khat bel, Robert Khen Pian Sum maw, Sia Sumpi, amah bel Zomi min tawh kamphen khat UN a kilutsak zo in tua lo a khuaitan nengneng a zong tua ACR ten zong hong na khaktan veve uh ei a pen. I ngah zah dia kingah lo veve maw. Tua i tak cianga amau lam limlim ina ei pen i khantoh dia zong UN i ngah ding hamphatna i ngah ding pen hong khaktan hi cih pen lai tawh a thu tawh zaza i muh a lungsim hoih lo lam uh i muh tak cianga kidodo ina kimudai na amau tawh om om ina i kimuhda i khasiatsiat se sang ei zong amau bang mah ina lampi sial thei lo hiam, ei a hamphatna ding zong om lo hiam cih tawh hi zaw maw, a thu hi zaw e. Tua le tomcik khat a nong dawn ni na. Malay a Zo Khai in tua banga khut zata hong neih theih nading ina Malay pau le Sen pau pen koi teng pana na tawk hiam, na thongkenna pan maw, na sepna pan maw, tua tomcik khat nong gen thei pak dia. Sen pau bel ken Sente sang middle school ah Kenting a sem in Sen pau bekbek kizang maw. In Senpi pau tua teng pan tawm. Tua khit teh Hokkien pau le Kung Fu pau pen, Cantonese pen an sai pan ka top ci ni tua gel. In Malay pau bel thong sung pan hong suak mai ve maw. In kei thong limlim pen, Malay a thong pen he le nga vei siset kia kai ve. In Thai pan hong kahto kik ciatciat maw. In khat vei bang kum 1 cih dan, khat vei kha 8 cih dan, tua lote bel kha 3 kha 4 maw. In palikte tawh ahi zong ina tuamtuam. Ei, Lenggeng kem a bang captain a sem hi ngei. Kawlpau in thongbu. Ina, tua kong genna pen leitung pilna siamna sinna ah boih le za, bachelor ahi zong, master ahi zong ina PhD cihte a ngah lo zen hang. Tua bang thong a kiatnate ah a sinkhak language ten maw, i ZAM a bulkipna dia Zo Khai in ama tai theih lohna munte ah khut zata tua lai neu tun zong bel a pumawh gol lua ken ah, kei mahmah zong ka mitmuh ah a tai kawikawi hi in ah, tuate ahih nading a, tua ciang den a Paul Mang Sawm Pau zong Lusei pau, Khalkha pau le Manglai khawng a siam nading ah Kawlpi a a sangkahna panin ah sandahpiakna tawmtawmte tawh kiman in, Endalis thong ah tawlpi khat a na om man a, tua teng pan Lusei pau lah Luseite dan a siam, Khalkha pau lah tua dan a siam in ah, hiah Pu Khawm Pau in zong minamte a ding ah a pilna a laitan in ah a sin man lo hang in ah thong sung pan a a kam theih teng in ah Malay a thongkiate a tatna hi ta leh a tuamtuamte a den ciang hong zom to lai nung in ah, tuate ahihnate kimu in ah, tua ahih leh tena a gen pen a dik ahihna pen kei hiah Chicago ka tun cil in ah, tu lai zah in ah mipil misiam hong tam nai loh tak ciang ah, ka omna World Relief te ah kamphen khawng in ah volunteer ka omna te ah i sang, nasep zon nading te ah job interview te ding te a pai tak ciang a khei suak ka ten kamphen hong sap ciang i sanggam Khalkhate innkuan khat bang a pa min Lian Thang in ah, na nu min uh bang hi a ci, a vekpi a ei mi min a ta teng tawh innkuan kua pha un ah, a vekpi a ei mi min hi siat in ah, ka nungdot le amau pen den a Pu Khawm Pau cih tua teng na hi mawk in, ei mite tangah na lut hi in ah, hihte pen tangthu kigen hi lo hi cih tua ka kipsakna maw. Tua hi in cin, tua le a ban a pai ni in ah, ei Malaysia pen tua gen mah bang in ah CRC na om, a picin lo ciang ACR na om, tua ACR ah ei mi sung bang ahih leh den a ciang ZAM pen mi in hong muang zo lo in ah, Tonzang lawm ahi zong Tedim community te, Season Organization of Malaysia te ahi zong kipan MZO Malaysia Zo Organization te cihte pen ACR khawng ah om in ah, tua ciang in ah ZAM hong om, tua ciang in ah Falam te zong Falam Refugee Organization, FRO cih mah bang ah a na om hi. Ei bek pen tun ei mite in a kimuh ciang ei Zomite mi tawh kithuah thei lote, ka maingah mahmah UN a kamphen i sanggam ei mahte mah in zong ei Zomite kici in ah ZAM cin mi tawh kithuah thei lo, ACR ah lut, a kilut thei lo hi kei in ah, ei bek hi tuan khang in ah i sanggam Falamte zong a tua bangmah a na tai uh hi. Tua ciang ACR ah kidawh sang tua le Pu Khawm Pau in ah UN tampipi i ngah theih nading a ngawidawh nading khat in ah Pasian in ah meltheih hong piak, Brother Anthony hi a kam lian thei nawn kei in ah maw, tua Rawang a sikhan a neipa maw, tua pa tawh kei le David Khai tawh ZAM palai hi lai in ah dingkil ah mi 172 in ah ZAM min tawh UN register a ngah laitakin ah, hih ei Zomi Cimnuai Vontawi sungah awkaih Zo ahi zong, Sihzang ahi zong, Teizang ahi zong, a kim lam tua Brother Anthony in zong nang mahmah zong tua kem ah hong pai in ah gamlak ah tua a kim lam le deidan a ZAM in a deidan loh lam maw. Tua bek tham lo in ah Khalkhate nangawn tua tengah sawm val tak hong ngah in ah, hong pai ni nangawn uh, UN te hong pai ni nangawn in ah Khalkha kamphen, Thantlang kamphen te amau ate numei hon khat a sawm nai khat hilh un ah, tuate nangawn a kipiak vai tawm khat deidan om lohna Brother Anthony tawh tua dengkil kem a ding in ah a lampi na honna tawm cilik khat in ah mipihte in ah, mi a pum muh dah hi lo in ah, ZAM kem a te ah kuamah awkaih kikhen kilkel lo, ZAM khat a kibawlsak bek hi in kikhen lo hi. 172 sitset in tua teng pan ngah hi cih pen kei pen a kem a om ka hi a, nang pen a lam sial nai ciang tua nong gen thei a kideidan lo ta. Hei, amah Brother Anthony pen England hi ngel in ah, amah RC biakna ci ni in NGO nasem a kawm le Pasian nasem dan a amau ai piantit lamte tawh hong kithuah a om uh hi in ah, Rawang ah zong tua lai in damlo kepna nei uh maw. In kei tawh bel kithei ci ni in ah, kithei i cih takteh, a UN ah hih ZAM ah i om takteh, kua teng mai et leng, kua teng tawh kizom leng, bang hamphatna ngah dia, kua teng in bang sem thiam ci i kan hong kul maw. In hong ka, i kan hong kul in ah tua lai pen kem lam le zato lam bek kipia i tak ciang a, tua bang dan kua teng in sem thei hiam cih a UN hi ta le deih taka i kan tak ciang a, Brother Anthony, ama i a pau a ci ni, aman en in ah a confirm nak le UN te in ah la lel cih pen hong kimuhkhiat tak ciang a, Brother Anthony tawh kei kilawm ta ci ni, kilawm ta na bawl in ah, amah zong ciamnuih hat, kei zong ciamnuih hat ci pak nei tua lai in, ka duh uh kibang, ka ut uh kibang ci ni in, kilawm ta mahmah, nuamsa mahmah in ah, tua teng tawh Aman bel tua camp kua kuate makai hiam, kua community tawh kizom hiam cih khawng le hong dot bulpi, kua teng om lian a, kideidanna om hiam, mataw minam bangzah om hiam cih tua a teisei a kei hong dong masa in ah, tua hong dot khit takteh koimah gen ken la ci-in ah, ei va pai masa ni ci-in ah, UN te pai ma, ko pai masa den maw, hong pai masa den. In ka pai tak uh ciang a, ken zong gen, ko zong, ko kiangah minam dang zong om hi, a camp pen khuasung lam pan i van zel loh phamawh i man ah tua bang tua bang kizom bek hi ung in ah, ko hih theih om tuan lo, ahi zong a camp ah tua bang in ah kideidanna om lo, tua bang hi cih gen in, amah zong a paiteh tua bang mah mu suak mai ve maw. In hong muh takteh aman hoih hi, hih mun ah pen tua bang tua bang dan om hi ci a, UN te kiang recommendation a piak takteh a kingah thei suak ve maw. Bangbang hileh, hih tengah thu kong vaikhak nopna, tua tengah zong i sanggam kei lamte a cil a kipan kihawlkhia in kihawlkhia zo lo in ah, Paul Mang Sawm pau in zong din a, Ukatha pa in zong Halkha pau siam lo mahmah i ciang a, a gen le ngah lo in, tua ciangin ah bangbang hileh tua Pu Khawm Pau cih dan in ah, amau, ei mite in bel amau camp ah ei va bel le hong koih lo lo ding uh hi ci i ciang a, kizadah lua, a camp tuam sa tut a buk tuam bawl in ah, a hiang tua Paul Pau mah in ah, bangbang hileh i picinna lak ni in ah ci in ah, tu ra dan in ah ZAM palaite khawng a hai a hua ci a minam deidan le a lungtom nongsak mawkmawk le tua mun ah hiah Pu Khawm Pau zong hiah te tiam, kei zong camp makai Sia David Khai tawh hi in ah, Khalkhate zong kihawlkhia het lo hi, amau kiangah va bel leng hong deih het loh ding pen tua dan in om hi cih kong lak kawm in ah, tua Brother Anthony hang in ah hih Pu Thang Khawm Pau Zomi tawh kitheih man in ah, dengkil ah tua laitakin ah a taktakin gen leng tua hun laitakin ah, ZAM pen UNHCR in a timat piuh nai kikeuh lo maw. CRC le ACR in ei pen a kitah laitak hi in ah, tua ei kikal ah palai hong sepsak NGO te, amau nitumna lam gamte, tua dan a palai hong sepsakte mah hang a kilawhcing suak in cin ama i hong tonpih hi in. Tua dingkil camp bek lo, Rawang a Salinda camp ah zong, Brother Anthony i theihpih mah, ei mi bekbek 40 tang ai diam a pai ma uh in ah, kei zong hiah ZAM pan in ah min sin lan ka pai in ah, a zing ciang tua Brother Anthony hiah Pu Thang Khawm Pau Zomi mel theih pa hang in ah camp tua teng zong a vekpi mah a, ei mi bekbek tui hel lo. A ki tua lak ah zong Cimnuai von tawh aw kaih kim ci ni, kilo dah ni in ah, tu ciangin ah a Zomi ut lo i tam hangin ah tua munte ah ZAM in ah no tuate hi uh teh ci peuhmah in ah kuamah ki-awm sawn kikeuh lo, ka mittang a ka muh maw. Tua hi in ah, a tu ciangin ah gam thumna i tun ciang a Zomi ut lo mah 914 form ah i kikoko hangin ah Malaysia ZAM in ah Zomi min tawh camp a bawlna khempeuh ah tua hangin ah aw kaihte kideidan gen lo in ah i sanggam Khalkhate nangawn kihawlkhia lo hi, kipum hawlkhia lo hi cih pen tuni takin ah ko kimaituah takin ah kong gen nop thu, message kong piak nop thu hi. Tua leh hih CRC tawh kipuat taimu khat hong gen ning in, a khua le a minte gen kei in, tua ciang ACR tawh khatvei hong gen, hong dong kik ni in ah, nang panin ah khatvei i mipihte khat CRC te pen Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah zun ko ek ko a ko den in ah, tua laitakin ah CRC tawh kizom Zomi Innkuan makai ei mite bang in ah thuak haksa in ah heh kei un ah kitawng kik kei, ei le kei bang tawng kik kei uh. In Pu Thang Khawm Pau Zomi pen maih kisa lo mahmah in ah, ahi zong kei amah tawh a kithuah, kei ama nungzui hi panin ah, bang hangin tawng hiam cih, tua a kitheih nadingin ah i mipihte khat construction ah wiring kap in ah a om laitak a kahlei tuk in ah, a kahlei tungah hiah a om kinga in ah, a pute in zato na puak lo in ah hong nusia in ah, Nipi ni zingsang ciang Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah, David Khai tawh hong zawn in kei ZCF ah makai ka hih tak ciangin ah, tua vai palikte tawh a luang pen lan zato ah paipih in, tua khit tak ciangin ah kei hih theih biakna lam tawh kisai in ah ken hal lamsang hi in ah, ahi zongin ah hih Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah zato, UN panin ah sivui theih nading permit pen amah hong laksak ding. Tua tawh kizui in ah tua i sanggampa in ah i ZAM khat na tawi lo in ah CRC khat a tawi hang a, CRC te na kat tawi uh, amau na sam masa in kidelh lo maw, minam sisan i cih dena ka gengen sisan kikhel thei lo. Party te, party tawh kitot huai het lo i cihcih pen tunah party dan ahi CRC te na sam un a na delh lo inah ZAM palaite le ZCF a makai keimah inah ka hihna vai tawm cik khat tua hanga CRC te pen Pu Thang Hawm Pau Zomi inah a tawng hi cih pen a kitheih nadingin a tawm khat tua nong na mangngilh nai kei le nong gen thei dia na hehna teng maw? He, tua sanggampa bel amah a min zong thei nawn khang ci mai nei maw, tam inah. In amau mi nih hinah a tathi tena zato sikhan bel na laksam in zatui na pia ziau in X-ray khawng om lo ahih ciah sung bang ci hiam cih kithei lo. In a zatui na in inn a tun cianga a gil puakpuak in si suak ci mai ni. A sih cianga a lawmpan a pute phone a set cianga a pute lau inah a pute in phone na kai nawn lo inah lawmpa lah mithak lai khua thei lo ahih cianga koimah pusuak ngam lo khan kikalh khop in tua khan sunga a lawmpa gate tucip in om a cih nading thei lo. Inah tua tawh a kattawite uh CRC te a na sam hi inah a sapsap tak uh cianga na kikhiatkhiat uh ci ni. In tuate tua vai pen a hamsa pian khat a bang om hiam cih leh amau a omna mun uh thei lo maw? Thei lo inah tua hong pai suksuk leu cin mi puai khatah hong kawito leu cin inn kilamthakna sung hi ci mawk ahih cianga a vaisah mahmah khat maw? Tua dah a zon dan ding. Tua hin lawmte na pai loh tak cianga ka heh suak ci mai ni. A tom inah na muan mahmah na belh mahmah uh a nong langpan na kei liang ding unah na mite uh bang lo khat ahih takteh no lah delh zo lo, tavuan la zo lo maw? Ahi pen bang hi mawk hiam na sep uh cia a makai pawl zong na challenge kawp inah tuate a CRC te ngiat amau tua lai-a CRC a kipawl ei mi makaite in zong bel bangmah sem thei lo kha ding maw ci mai ni. In ahi zong a CRC te ngiat in zong na huh sawm lo. Ahi cia tua pen ka heh hong suak lo mahmah inah ei mi i sa, i mi sa khat ahih cianga la kipai thei lo in delh loh phamawh teng tawh ZAM in mawtaw khat kinei liangluang sam in tua laitak nupi khat i hong piak mate i venka tawh in tu laitaka Atlanta om Kim Neu ai tam maw i mawtaw hawl U Tuang Pu. Tua tawh hiah Sia Tuang amah ZCF ah panmun nei cianga in a ZAM in lah sivui theih nang kinei sam lo maw? Han tansak taktak nading sia mah kisam biakna mah kisam ai cia i sep khop loh phamawh hi ci. U Tuang Pu va zawn in pum zon pum zon inah ka va muh tak cianga lawmpa a sang a lawm a si lo pa pen inn pua zong na pusuak ngam lo inah a lawmpa gei-ah na hi ci mawk ung ei ci. Nak lah hehpih luai lai tang lah na lua hiate lamah i hehna teng tawh khangno lai i hihna tawh a kicontrol zo pha lo hi mai maw kei bang ka han a suak mahmah hi in. Cih bang dan hi in tua pen palikte nawh taka ken sam pai inah tuate palikte hong pai in misi luang hong puakhia inah tavuan ko la nung ci in palikte inah a boss pa zong hong sapsak pah inah sivui inah zong huh hi ci veng aw ka theihkhial kei leh U Tuang Pu. Boss pan maw si hong vuisak kei leh hong huh kei leh amah muh pat ding dan tawm khat kihto in cih bang dan hi. In a zak dah huai mahmah a member a la uh a member cianga deih uh a sum dong uh a sep ding cia sem lo uh ahih cianga le i mi i sanggampa a hehpih huai luatna kuama don lo a gil bang na khang kei ta inah lawmpa la lau lua pusuak ngam lo a khan sunga om cip a nih ua tua bang dan i muh tak cianga kithuak zo lo maw kitam zan inah lumaih a sem kei kai vele. Inah lungdam ei, tua khawng i gen tak ciangah kei bang zong Buanlik khua mite zong ei mi khat peuhpeuh, Pu Thang Khawm Pau Zomi ka zakna hong gen siam leh mihing khat le khat i kipahtat dan i thanem i thahatna kibang kei ahi zongin ah ka ci a dam lai sia Thang Khawm Paute, Zokhaite i siatna peuhmah social media te le mi mai a gen kei a hang pen tua bangin ah luang le ban vai ah a si ngam a a omte uh in kei amah bangin ah mi amau sawltakin a om bek hi in amau zah in ah palik zum kong mang kong a ding lo kei te, amaute siatna gen kei ning ka cihna pen tua hi in ah, gilo a sate in ah, amaute in ah bang in ah mi lipkhapnate ah tua pen a semte uh hi cih pen, tua tengah aman a phawk nawn kei dong in ah, ken ka mitmuh ah amah tawh hi in ah, a diak in ah Malaysia UN khat i tawi nak leh, ahih kei leh tua dan a community khat i neih tak ciang, i si i man tak ciang ah sihvuina a eidai, UN panin ah a eidai pan ah a luang thoh kik theih nading, UN te i permit a kingah nading a pen ei Zomi ah kei ZCF a makai ka sep sungin ah ahihna khempeuh hiah UN zum panin ah, a eidai pan a vui khuan a ngah nading letmat a luang kilakkhiat nading pen hiah Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah hong laksak ngiatngiat hi in ah, a site in zong a theih thei lo phial ding in ah, ahi zongin ah tua banga amau pen lipkhapna munte ah ko a kithuahte hi in ah, i Zomite mah pawlkhatte in ah mipil misiampi PhD doctor thuak tampi pia neite in ah hai nongsak uh hang ko sep dante ah, a sem zo lo ding tampi tak leh a sem nuam khol lo a nong zahpihpih uh hangin ah tua dan a kibawl kha lote in lamdang hong sa kei un ci-a kong lahdawhna. Tu in ah a khua a tui le a munte gen kei ni in ah, ACL te tawh kithuahna khat ah, nang i na kihel khakna khat tua dan in ah, haksatnate hi in ahi zongin ah, den a pen CRC te tawh tampi lakah khat i gen hi in ah, ACL te tawh na kitelkhial liang a na ki omna khat hong gen leuleu ning in ah, i mipihte khat KL panin ah, highway tawh a tai velvelna, nai 2 le lang a tai velvelna khat ah, highway kan mai kha in ah mawtaw in na taih in a lungteng kidawk, amah lah ACL kat tawi hi in, tua laitak a delh ding pen Sangte maw, Luseite ai dia, Falam, Tedim a om hi in ah, ACL ah tua pa delh ding pen a sap uh tak ciangah tua pan na delh zo tat lo. Tua ciang lah a tuahsiapa lah ACL kat tawi ciangah a tathite in ah na delh ngam lo. In ah palikte in zato na puak un ah, kei le Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah hiah mipite in na ngai un la, CRC bek hi lo a ACL tawh zong tua zato ka pai uh tak ciang, pai tak ciangin ah a min kithei lo hi in ah, tua nitak a accident a Kawlgam mi koi tang om hiam ka cih leh, information te in ah a lupna nambat hong pian ka gen uh, ka tun uh tak ciangin ah a lupna tungah Pu Khawm Pau a ciamteh lai diam, unknown name kici, min nei lo pa kici hiau. In ah, a bil khawng, a lu khawng a tam a ngal ta ahi hi in ah, tua bang dinmun ah a tathite lah bem tawh i cia, palikte i cia hih ngam lo, a dang lah a delh thei ding om lo. Tua pen hiah Pu Thang Khawm Pau Zomi in ah ACL kat tawi hangin ah vai tuamtuam tawh UN a ngah theih nading in ah a zato laite na lai in ah, tua tawh UN kat ahih ciang zato, zatui man zong 50% discount, tua ciangin ah khua phawk lo, steel kithun teng a man tak ciangin ah den a Brother Anthony i Rawang a a zat cin a kepna, AIDS te khawng a kepna tua tengah kha 6 sung mah a kikem in ah, tua tungtang ACL te tungah na hehna ahi zong nang i phawk khak, na phawk khak lai le tua a min le khuaminte bel mute ni in ah, bangbang hi leh CRC bek hi lo a ACL tawh zong a kitawng pa na hih tak ciang tua nong gen thei diam? Minam itna tawh maw? Tua vai amah community khempeuh zong UN ah, UN te le UN sikhante makaihna tawh hih dam lo vai diak deuh bang ahih leh hih ACTS cih khawng, sikhante i makaihna tawh kha khat a khat vei ta amah meeting a kinei den hi in ah, community pan a makai khempeuh bel kithei ci ni, mimal a kithei tek hi ve. Kithei tek in ah, tua lian bang ka heh phat deuhna bel ei mi min ahihte a delh nuam lo hi mai maw, Sangte in. In a zenzen in aman a delh nop kei le zong tua amau sung mah a om, tua laitakin ah UZO pan hi leh Lawm Michael Tuangte khawng maw, tuate, TCM khawng pan zong om ahi ve, hiah, ka tupa pa Sia Sawm Lian te om lai tam maw, tua laitak Sia Khup Pite maw. In a khat peuh gen le zong ahi ding hi in ah, bangmah la gen lo in ah, ko mi hi kei, a min thei kei ung cih lam ah na na pum nial ahih ciang a, a no member khat, den a dan ma no a member fee la in ah no muang tak a hong bel khat pen, tavuan la zo lo, don nuam lo cih pen ahi in hi thei lo hi maw. A zenzen tua ban la nuam lo neu leh no hong la nuam, mi tengah ZM no kipawlna mi lut un bek ci lo neu hiam? Mataw. Na don zawh loh ding veve uh, bang hang no tua bang dan in ah a member bek deih a hong kinsak lo na hiam ci-in ah, i sanggampa i hehpihna teng le a huaten a sep ding teng uh a sep loh man uh a, a kihansuak gawp hi mai maw. A mimal in ah a Falam pa, a coordinator pa Sangte bang zong kei khasim a meeting a nei mata. Ei pa zong siam e tua pa maw. Na kiho den hi in, ahi hang a sep ding uh sem lo in ah, ei ciang a hong tua ci koih se uh ciang a, amau lam hi leh hoih taka sem uh e, siang gen leng maw. A don uh tampi tak zato a kua teng om, amau lam a kua teng om, a kitheihpih vive ih ciang a, tua hang a hehna hong lian deuh ci ni. Tua leh bang bang hi leh, dena bang ci mah Pau le Ham Zo Khai in ah, Pu Zo Khai in ah, thong sung pan a na theih teng, ei zong Sen Pau na theih teng tawh in ah, na hih sep le bawl ah thongkiat vai khat ah, hih Sergeant Samba cih maw, ei mite khat kei zong nong sawl uh hi in ah, Cin Pu tawh a thu in ah maw, ci-in ah ei mite zong hehpih napi hang in ah i lunggimna hong guan kik pawlkhat om in cin, a khua hong gen kei ning in ah, Sergeant Samba tawh kimu ding a kei hong sawl in ah Pudu ah, i mipihte pen, a tua Pudu a thongkiapa pen 150 ken Sergeant pa kiangah va pia in, tua tawh aman Pudu ah kei mahmah zong hong lutpih in ah. Tua bang tawh ahi tak ciang tua pa hong thong hong suak ta in ah, tua lian bel a min zong ciamteh man nawn kei ni ci, mi tampi tak ni ci, kei kisukha leh i mipihte. A tua pen ZAM a zan a hong gen, amah RST laidal a tawi pan hi in ah, ZAM hong giak in ah, nitak tak ciang va vak khia in hong lam hong ciah tak ciang zukham in ah mi tawh hong kilai kik cihte pawl khawng na tuah khak ciang in ah, i mipihte na hotkhiat tha a lawp hiam, ahih kei leh na na sa ngaungau hiam? Honkhia kei leng, ZAM sum tua zong ama sum hi lo lai in, ZAM kipawlna sum tawh va kihonkhia in, zum in ah nitak khat hong giak pen an va nen hong ciah ciah zukham mi tawh hong kilai liamsa hong tunte pawl ciang na lungsim bangci feeling na nei hiam, i minam sung na itnate maw vang pia na sa hiam cih tua khat zong tawm cilik nong dawng thei a, ei mi le ei mi kihotkhiatna, kihutna. Ei mi bel bangci dia thupha thei kitam zaw veve maw. Za khat kan tua bang dan om sam kei, kei muhna ciang a maw. In ahi zongin ah kei ngaihsutna lian mah, kei bang dena ka gen dan mah thong kem sung, thong sung thai dong li vei bang a tung hi in ah, thai pan a khat vei i kah, thong sunga hamsatna i thuakna teng bek tham lo a, i kah kikna pen Malay sum 1600 bang hi in, tua lai bang, kei kiat lai bang. In tua pen khasum tawmten kha nih bang, kha thum bang loh khop uh maw. In sum tam bei lua ci mai ni. I thongkiat sung bangmah kithalawh lo hi lai in. Pawlkhatte kamsiate thong sung khawng kisi thei, kina thei hi lai ciang a. In kei i ngaihsutna lian a pen bel, tua thong sung pi i tun sangin ah zan khat khawng pan lockup ah bangzah bangzah bei phial zong kilakhia ziau in i nasep maban man kik thei ding mate. Cih dan kei deihsakna hi a tamzaw maw. Tua le UN pawl, tua pawl tawlkhat lai bang UN kingah lawh tua dan, tuate tawh cih dan. In a thong sunga hamsatna teng va thuak kei ding pen kuamah deihsak lo ngaungau maw. A sum la tam bei, a thuakna la haksa. Tua hi cianga kitan ziauziau thei ding in ah maban khat peuh man ziauziau thei ding cih i lametna hin pawlkhat bel lungdam mahmah uh, a nasep zong lut pah uh, a boss te kiang khawng a zong dong i va khak zong om maw. In pawlkhat bel na cih dan a, a ni tunia tanin a nitak cianga hong phin pah zong om veve maw. In ai Zomite bel a tangpi in thupi mahmah hang. Tam khang cih maw. A salawm lawm kitam lo hi cih bel ka muhna hi. I tawpna lam pianpian in ah, a nuihza khuai sim khat zong hong gen ning in ah Pu Khawm Pau in a theih le a kihelna khat zong i khan teh. Kei Zomi Christian Fellowship a makai hi in ah, biakna kim ahih tak cianga music zong a tapi in ah, kisukha kawikawi ka hih tak cianga hi in ah, mi kimante in ah UN ngah cin kiman dinga kihih laitak in ah, tua ka musician praise and worship a makai khempeuh in ah palik mawtaw tungah va kah mawk un ah, a min gen in a lawm diam thei keng, a thau khat bang bel a kah lei tungah, palik mawtaw kah lei tungah hong khoh tam maw ci-in a lok masa ci liang in a, Pu Khawm pan va mu kha hiam, va tan kha hiam thei keng, tua ahi takpi mah hiam tawm ci lek hong share leh i tawp ma deuh khat in a maw. Tua lai Malaysia te nuntak dan maw. Ena, hai, i tawpna lam dete tawm khat hong gen beh ning in. Tua lai limlim ah i hamsatna pen bang hiam cih leh ZAM palaite pen Zuma te na khasum hong pia zo ngiat lo. In, i mi i huh teng la a cimawh sim pian teng hin love gift cih dan, phone sum cih dan hong kithun man mel lo maw, hong kithun zo lo ci ni. Pawlkhat bang en an i taih kul pawl om zaw lai maw. In tua banah nasep sum thalawhna gama om ki-om pen tua laitaka tua zum khawnga i va sep takteh, thalawh nei lo a i va sep takteh, i khuapih tuipih ten zong a thadah dan pian khawnga hong mu in a, kuaman hong kihuh lo e. Hong kihuh lo in haksa mahmah in, ni khat a an khat vei nek hun om. Tuate i maingap deuhte kianga phone sum 50 hong thun mai ve lawm, ahih kei leh ART bang ei ta, MRT ei a i meilengte, meileng kat 50 man hong leisak mai ve lawm ci-a i nget ngeungau zong om. In a, tua pen a haksa mahmah khat ci ni. In, vakvak khua ul mahmah lai ci-a kizep pian kul lai ci-a ning le puan kisam lai maw. Cih khawng in sum le pai le a tuamtuam a haksa mahmah in. Tu khawng bang tawh nasemte tawh i tuatte, tu khawng Malaysia khawng lawmten mawtaw nei zihzian, kei bang nuam nop tuak mahmah mu e. In ei hun lai in a, Puaisa U Mang Bawi in cycle nei in, Puaisa U Zam Dan in mawtaw nei in, ei mi a bang U Kam tawh mate, ZCF a U Kam. Tua teng thum khawng bek A Thang mate, U A Thang tawh. Amau teng li khawng bek hi dei cycle nei. Ei khawng bang peuhmah nei ci thadah a nungai tuan khak pen a kinuam lua. Hi in a, tu hun le tua hun lai a haksat dan maw. Tua dan a haksa i ciang a, bangci dia i sep khat peuhpeuh man nei kisa peuhmah maw, kihanciam peuhmah in. Tua laitaka kiman ziahziah in a, kei zong kikhawm lian in i kikhop bang hong puai piat dektak ahi ve maw tua ni. In, ka kikhop hang kei bel ka phone hong in a, a kiman teng in a, a min teng uh ei mi teng limlim message kei hong khak dingin ken UN a tensak ding cih ciang hi phot in a. In, lawmteng kimat tak ciang a, amau zong patau kei veve sa mun, mun nih mun thum a na puak ngeingai uh inteh, ACR khawng a zong maw. In, music teng lian a na kahto uh hi mai, tua pen na kahto lian uh in a. ZCF a pen i tua lai, tua ni bang i hun, i service pen a puai piat lo bek mah hi maw. In, i lawm teng vive mah na hi, a music teng pen, hei siapi teng i lawm teng i melthei teng la na hi in. Tua bel, a hi ngiat mah in la hatah veve. Ci ni amau zong la, lam, biakna kipiak nopna uh tawh, a nasep uh tawh, a zu en delh man hun ding cih zong om tuan lo ahih ciang maw, lampi dang om tuan lo cih kha ding. Om mah hi tua thu. Palik mawtaw a nunga kah le a kah ding pen khat thaupa in a muang pha lo ahih ciang a hong khoh diam cia ling ci-in a Pu Khawm Pau in hong gen tak ciang kei zong ka na za khin a tua leh a tawpna lam dingah, bangbang hileh mipite in a tu laitakin a ZAM min tawh a tung zihziahte in a i phawk dingin a ei gam thumna pawlkhatte baihtaka om ding, pawlkhatte gamlak pan, pawlkhatte natna satna tawh tung ahi hangin a masa a kipahtawi kha het lo makaite in a hih zahta na thuak hi cih pen hong theihpih lecin tu nitakin live ah ka deihna leh Thang Khawm Pau Zomite, Thomas Tuangte zong, Zokhaite zong bang hangin gilo hiam ahih kei leh bang hangin mi in zah koko hiam cih nong theih nading uh zong kong gen hi na. Tua leh i kimuh cilin ah haksatna lam pawlkhat ah nang in ah na bangci ngaihsun hiam bel thei kei na, ken kei om sungin ah dahna kahna lam ah maw, mi tu lai dan a khua kipawlnate om kikeuh lo in ah pawlpi le zong ZCF hi a dangte pen damdam a hong piang hi in tu zahta om nai lo in ah i kithuah khakna sungah kei bang zong mi luang 10 le luang 4 bang pham kha ci ni maw. Tuate ah nang bangin nong hihpihte bang haksa na sa hiam, ahih kei bang na ci hiam, palikte khawng tawh na kimaisik ngamte lakah ka tuah cilna, i kithuah cilna pen Pu Thra i mite in ah, Pu Thra leikan in ah a langkhat ah palikte a pai tak ciang tua leitungah tuaksuk a tuikia ah i hih a khua tui bel gen dah ni inah. Tuate bang palikte inah a kua hong ko a, nang hong ko maw, ZM hong ko maw? Tua khit tak ciang nang zong tua laitak UN card tawi nai lo a, RST laidal mah tawh kipeipei na hih ciang, tua bangte na tuah khak ciang maw, tua pa pen khat. Tua khit ciang khat bang Kuchai Lama ah highway kan mah hi inah, a tui tam lua a, pawl lah hong lut lo, ZM khawng lah hong lut khol lo inah. Tua khit tak ciang a, tua dan a A Thangte pawl mah tawh i hihte bang khawng palik tah na hih ciang tua na hangsanna le na minam itna maw? Tulai a ten bel tua dan tua khol ka ci a hiam, tua hun laitak inah a den a UN pan a, tua pan a permit lak ziauziau hi maw, a phual ah sisan naisan tawh hih pawlkhatte lah a bangmah na kihnai lo inah a zungbuh khawng i suahsak tawm khawng zong om in, tua bang a tuikia khawng bang zong na hih khak ciang inah na minam veina ahi zongin le, tu ciang inah gam nuam an om ciang, na feeling dan, tua bang a na sep khaknate na kisik hiam, ahih kei leh bangci inah na thupha sang na kisa hiam cih bang ahi zong na feeling khat kei hong gen theihna. A dang cina a tuamtuamte zong hi mah ahi zongin ah tua dan a tui tam tawh i va hihte, palikte mai-ah postmortem tawh kihihte pawl aite a kipan i sep khopte ah nang mi hi leh lipkhap ding zong kilawng ngam khol lo ding, kei zong ka mit a kang muh, kei nangawn in zong hi hak ka sak piante, hi na a thanghuai mahmah khinte, hi nate a bangci bangin ah nang le nang na kingaihsun hiam, minam na it khak pen thupha sang na kisa ahih kei leh, tua bangin ah minam a dingin ah lipkhap lo takin na kipiakkhiatnate tawmcik khat, hong na khansa ciat maw, nong share thei dia. He in Pasian in a tua sem ding ang bawl hiam cih na huai phian lo dan khat hi na, nuam sa kei le ling maw ci mai ni na. In a tua bang dana na sep theih nadinga Pasian in a thong kiat pen kei sang hong kahsak hi cih lama kei bang sang ing maw. In thong ka kiat takte bang om hiam cih leh, hih zum lama a Mali pau, a bang paute kipan officer te tawh kideal dan, kimuh dan cih pen palikte khong pen maingap ngiat hi mai ta. Lawm dan a ngaihsun. In a zum a va pai ziau a kei tua dan, tua dan hing, tua tawh kimu nuam ing va cih ziau ding pen bang cia maingap kei nuam mahmah ta maw. Hong nuam ngiat lel ci ni. In launa cih peuhmah om nawn lo, tua pen thong sung pana ka ngah experience khat ci ni. Tua in ah hong hangsansak zum lam ka nawkte maw, tua in ah nuam hong sasak ci ni. In tua lo, i donna bel a taktak a sisan hi maw, i minam veina, minam ka vei mahmahna, ka luatna hang hi in ah, tua in ah hong sem zosak, nuam hong sasak. In tua lai in ah bangzah ta hamsa hiam cih leh amah khat veivei bang a UN te tawh kideal thei kei leng, a muh kaite in ah hong release kei leh, hong khahkhia ziau kei leh, kivui thei lo in zato a om suak ding hi lele maw. A muh nei phadeuhte bang. Tua dan in hong vuisak kei leh a kivui thei lo zong tampi om maw, tua ei i sep ma deuh khawng ci ni, pawlkhat in. Tuate tua i sepna sungah kei bang ei mi limlim ahih nak leh bang ci dia, vei ngiat in, a aw suah in gen le hang, UZO lam, hih sanggam Zo lam zong ka lakkhiat om, khat bang Hanmual a Singapore a Pu Hang Khan Lian bang Siga lang pai in ah, Han dong a ka va zuih om maw. Ci ni in. Khat bang i cih dan a nasem pai mawtaw in tai in ah, a zi UN card na pua mawk ahih ciang a, palikte in ah na mite uh numei khat si hi ci-in zan kim a phone hong set in ah, zan 12 khawng a misi koihna ka va delh leh, a mi ka ette pasal, a min hong gen uh te numei, ei mi min bel numei le pasal theisa mi cia maw. Hih na mi uh khial hi ding hi ci-in hoih taka ka va check ciang a, in ka va kikankan uh ciang a hih UZO member te na na hi in ah, lawmpa in ah lawmnu card a na pua kha na na hi in ah. Tua bang UZO makai teng sam pah in, a palik a zum vai teng ken vanpih in ah, tuate a lawmnu zong zato a paipih in a dan teng hoih taka gen in cih dan in, tuate civilian organization mate, Sihzang lam zong i vui om tampi tak om maw. i buaipih om. In ei mi khempeuh hi mai. In pawlkhat khat bang sum om lo ahih cianga zato ah tua dana accident te site i lak, a kiat khit cianga i lak ding cia puan kilaihsakin mate. In hoihtak kizem hin, tua pen sum neiten a sungate kicial ziauziau hin. Khat bang a sum ding om lo ahih cianga kei le Lawmcin Pu, tun Australia om in, kei le Lawmcin Pu lut phei in ko puan silhsak kai ve ua. Ko le ko a puan laih maw, puan laihsakin hoihtaka zem in, vui cih bang dan. In Pasian in a tua sem ding khat a kei hong bawl ei tam cih lamin i lah kizo ing, tuate in nuamsa ing, thupha ngah a tua bang a sem sep theihna mun a om kha kaite thupha ngah zong kisa ing in a, in hih teng a zong tua mah sem to suaksuak ing ei. Ina, lungna mei le tua le bangbang ahi zong na Malaysia sungah kei hi ta le hiah Pu Khawm Pau ta le sepna te a khat veivei Kawlte khawng na tupa ia ta a ci uh. Han nasemte dinmun khawng a ki-om kha thei zel, minam itna min hong hai koko hangin a, a hiang tua teng mah ta zong i mipihte in hong theih loh hang, a ti mat hong piu lo, hong kipahtawi loh hangin a, en mipil misiam hong kimuh loh hang, minam it khat a hong kitheih nadinga en a kipisat kha suak in cin, tua lo gen ding tampi tak hiah Pu Thang Hawm Pau Zomi tawh ka kithuahna, mental illness te maw, lungsim siate zato ah hong paisak khawng a, mihaite hong bawp zawzaw cih khawng, ka launa cih khawng tampi tak hong nusia khin lo i sanggamte tampi tak om. Ahi zong tuni takin a bang message pe nuam hiam cih leh, ZAM Zomi Association of Malaysia a om nadingin a, a phu a kha a piate i haksatna pen tu laitaka nasemte in zong phawk hen la, tua ciang gam thumna a tungte in zong i phawk ding leh, tua ciang mi gilo i sak mahmah khat pen a hang taktak a bul kal lehang a gitlohna hang pen mi a it luat mana, a lungtang unah minam a it luat mana mi a tawng hi cih pen tuni takin a hiah Pu Thang Hawm Pau Zomite tungtawnin a pulak nuam ing in a, tuna tawpkhak nadingin a Pi Lulu na hi zong Pu Khawm Pau hi zong a, tuni tak hih We Love Zomi media hong ente tua kam khat kam nih vaikhak na om leh, i man nadingin a tua. Lady first. Hi mai mete, tuni Pu Thomas Tuang le Pu Khawm Pau in hong thugente ka ngaihgaih ciangin a, hun khat lai a ko zong Malaysia na om mete, na kithuah khawm ngei Pu Khawm Pau te zong amau in a sem manate, a mawk gen uh hi lo mate, keimah mah in zong man hi ci-in a hih mun panin a, hong thaukha ning, keimah mah zong a manna tetti ka hi hi. Bang hiam cih leh tua lai mun santakin a gen pen uh, hamsa sak penpen uh ka theih in a, i mite na ZAM kat lah bawl nuam lo, CRC le ACR kat khawng na tawi. Bang hangin a ei ZAM kat hong bawl suk lel leh a huaten lah huh nuam lo in a, ei a tawpna ei huh kul veve a cih uh a kammalte mate, tuni in a bang hangin tua bang pau thei uh hiam cih mate. A nih un a i question le answer hong bawlna tungtawn kician mahmah kifum ahih manin a, nakpi takin lungdam ing ei. Hun khat lai tuma kum 15 lai a Malaysia i buainate khawng i mitkha pai daudau in a mate. Tuate pen tangthu hi nai het lo in a, ei hun lai a i phuk khak i tuahkhak thute ahih manin a, zahtakna ken zong hih teng panin hong pia beh ing ei, lungdam ei. Om pau nang. Ken ka gen nop bel tua ei gen tawh a kibang lo deuh khat, tu laitaka i buaina cinin maw, i galvai savaite, tuate ah, mipite zong na, kuakua zong na, kong vaikhak nop ka gen nop in a, Zomite pen kigual lel peuhmah lo hi. Maw, kigual lel ngei lo. In a, Zomite kigual lel ngei lo ding. A tawpna ah ka gen thei zel, Thang Khawm Pau Zomi khat bek om zong kigual lel lo ding. Gualzawhna, guallelhna pen galhat man hi kei, Topa hang le i lungtang i khuak tua hi maw. In guallel kisa, Zomi taisana Khalkhate khawng ai kei leh namdangte khat i va polh leh tua pen a guallel hi ziau, a hingmang hi ta maw. Tua hi na, gam sunga om tangvalte hi ta leng, ei mipite hi ta leng, i sep ding tekah, i mun tekah sem ni, hanciam ni, kiguallel lo. I Zogam leitang pen ei khut sung mah a om hi. Ina, a sik nuamten sik na ve, ahi zongin ah ei gam pen ei a mah hi maw. Inah tua ahih manin ah kigual lel lo, thasan ding, i panna mun tekah ma pang pha mahmah lai ni. Zogam inah hai bang hong ngak hi cih tua thakhauhsak mah, i thakhauhsak mahmah ni cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Lungdam ei le, a tawpna penpen ah, tuni takin ah Zomi Women Power pan Pi Lulun hun nong piakna le ZTF panin ah Pu Thang Hong Pau Zomi hun nong piakna te lungdam mahmah in, mipite in ah pilna le siamna laitan i neihte zong thupi mah, tuate zah khat in ah tua ban kote dan in ah laitan neih sese lo a lungsim tawh, thatang tawh note zong kipia khia leu cin i mi, i nam sungah ki-it kilemnate nakpi tak hong khang zaw lai ding hi. Tua i tak ciangin ah nidang in ah tua ban i kipiakkhiat mah mailam ah hih bangin ah pilna siamna a neite in ah kote i maban hong zom in ah tu laitak ZAM Malaysia kiam vet lo in ah ma hong nawt mah bangin ah i omna ciatciat ah i kipumkhat lehang tua dan a mite i eng lo in ah kipumkhat ni. Hih ZAM hun lai khawng a kuamah a na deidan lo a Khalkhate nangawn kem a a na sangte in ah ei Ciimnuai vontawi sungah awkaih them kilamdangte kideidan kikeuh lo cih pen tua ZAM tungtang in ah no tuate uh ci cih peuhmah a kizang lo hi in, tu hun ciang bel thei keng in ah tua ciang sih le man nai dong in ah bangmah pawl lutna a nei lo kilkilte zong limtakin ah han a tangsak a, a luang a phamte, Thang Khawm Pau Zomite, Thomas Tuangte in ah kipawl khawm in ah kuamah Zomite misi luangna na maizomsak lo hi ung. Tu hun tak ciang a vai khempeuh a nophan tua laitakin ah a kisial lo in ah haksatna tampite lakah tua bangin ah lipkhaphuai tampi tak i mite a dingin ah ka na om man un ah kote pen tua bangin ah pau a khauh thei le a lungtom theite ka hi uh hi. Tua i tak ciang mailam ah hih bangin ah tu laitak pilna siamna tawh a kizon mah in hih gam thumna a tung ZAM min tawh a tungte zong i makaite credit piakhuaite i pia zo kei phial zong in ah simmawh in ko bawl kei ni ci-in ah tuni in ah We Love Zomi Media panin ah kong thumna le message kong piak nopna le Zomi Women Power panin zong ei a en papite zong i zite inn sungah amaute na tampi tak hong sep i mit uh ahih ciangin ah i zite Zomi Women Power tawh kizomsak ni. Tua ciangin ah We Love Zomi zong member hong lut un, minam i vei nak leh eite khut kilet theih lohna ding om lo hi, lampi ah tonkhawm thei ding hi hang. Mimal kim Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei.